Bia kä mal kä Nuer Online TV. Mi ji̱ ram mi jadid kä jɛn channel mɛ go̱r ɣä ji̱n bi subscribe kiɛ bi nyuak bäkɛ ni ti kɔ̱kiɛn. A lɛr dan bia liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ca naath ti diɛw kɛn ɣöö ci gɛr mɔtɔr ɛ näk yɛn. Jɛ lɛr banɛ liŋ ɛn kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Ca naath ti diɛw kɛn ɣöö ɛ kɛn näk gɛr boda boda kä mɔ, boda boda ɛ motorcycle jɛn lotdɛ mɔ. Ɛ ram mɔ ɛn ca näk, näk ɛ kɛ kɔr juɔ̱ŋni da̱ŋ rɛw ti ci duɔth jɔk rɛy wec kä Torit kä Equatoria ca lat ɛ kumɛ. Ni kɛ jɛn gua̱a̱th ëë ca gɛr mɔtɔr ɛn nɔmɔ näk kɛ jɛ dee duɔ̱p kɛ ɣöö jɛn jiɛn jɛn ɛ lo̱ naŋ ɛn naath. Ku lo̱ jal kä ruaadɛ. Ɛn naath in kɔn nakä jɛ ka̱n ŋa̱c ɣöö kɛ ŋa̱a̱ni. Cua ram kɛl kɛp mi guic kɛn ɣöö tëëkɛ tet thi̱n. Ram mɔ cuɛ te rɛy thi̱jiɛn kɛ kɛn juɔ̱ŋ da̱ŋ rɛw tɔ. Ɛn täämɛ ca naath kɔ̱kiɛn lɛni yɛn bä nyɔk ti guic kɛn ɣöö te kɛn kɛ tet kä min ci rɔɔdɛ la̱a̱t kɛ kui̱ ramdan ca näk. Ɛn pek nɛn tɔ̱tɔ̱ cop kɛn nɛ bäkɛl ti ca yuɔr rɛy thi̱jiɛn ɛn täämɛ kɛ lia̱a̱ gɛr ɛ boda boda kä nɔmɔ. Ca ŋuɛ̈ni tin te rɛy wec kä Torit bä ca kɛ nyɔk thiec ɛn ɣöö bikɛ naath thi̱n la ji̱ nyuɔɔni. Kiɛ naath kɔn na̱k kɛ naath dee duɔ̱pni. Ca kɛ thiec ɛn ɣöö bikɛ naath ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱ bi kɛn kɛ lat kiɛ bi kɛn kɛ go̱r. Ca naath la ŋuɛ̈ni ka̱m juɔ̱ŋni rɛw bikɛ na̱k naath tɔ̱tɔ̱ go̱r. Kä mi wee te ci kɛn kɛ lat, bi kumɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn guic. Ruac ɛmɛ lat ɛ commissioner duŋ wec Forere rɛy wec kä Torit Equatoria. Kɛn ŋuɛ̈ni ti, kɛn ŋuɛ̈ni in kɔn in la̱t guänh kɔn in jiäk, ce̱tkɛ baari, ce̱tkɛ gua̱thɛ kɔn in te lɛr tekɛ thi̱n, ko kɛn in kɔn tin la̱t kɛ ti ci rɔ̱diɛn lo̱th ɛn wi̱ni. Ci kumɛ kɛ kulɛ thiec ɣöö nyuɔthɛ kɛ ko kɛn in kɔn tin nakä na. Ci kumɛ cɛ ŋuɛ̈ni tɔ̱tɔ̱ cɛ kɛ thiec ko latdɛ ni ti cɛ tɔ̱tɔ̱ ko ci naath ci kɛn rɔ dee pɛr kɛ lia̱a̱ baaŋ kiɛ nakä na baaŋ. Kɛn guäth ɛ tɔ̱ kɛ guäth ti wa ca guic ni wen ɣöö tɔ ti rik tekɛ thi̱n rɛy wec. Mi ca guic ɣöö nɛy ti kɛn ni kɔn nakä na. Ca kɛ cu jak ɣöö tɔ kɛn ni kɔn tin bi nɛy tɔ̱tɔ̱ bikɛ lat rɛy wec kä Torit. Ko mi wee te ci kɛn kɛ lat, bi kumɛ bɛ duɔ̱p dɔ̱diɛn bɛ jɛ guic. Mi ko kɛn ca lat ɣöö ti kɛn kɛ kua̱r. Ŋäc kɔnɛ, cueer kɛnɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn diaal in kɔn in jiäk la kɛnɛ ti kɛ kua̱r ti jiäk ba kulɛ la̱t. Ci kumɛ cɛ lat ɣöö to ba nɛy tɔ̱tɔ̱ ba kä go̱r kä cikɛ ŋuɛ̈ni kɛn kɛ ka̱m, ci kɛn kɛ ka̱m juɔ̱ŋni da̱ŋ rɛw kärɔ̱diɛn kɔ bi kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ bi kɛn kɛ go̱r rɛy wec ɛn wi̱ni kä Torit. Ko ca go̱r ɣöö tëëkɛ yiëë ram dee lɛ jiɛɛn kɛn nɛy ti kɔn tin la gɛr ŋäc kɔnɛ gɛr kɛn kɛ wäär gɛr kɛn kɛ cäŋ däär. Tëëkɛ naath ca rial kɛ ɣöö la kɛn naath näk bi kɛn kuakiɛn bi kɛn kɛ naŋ kä jɛn adɔ̱ŋ, ram kɛl. Ram mɛn ciɛ mani kɛ kɛn yio̱w motorcycle kä nɔmɔ mi la gɛɛr mɔ. Nɛmɛ jɛ lɛr da̱a̱n di yɛ liŋ mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä channel bi go̱r ɣöö ji̱n bi subscribe kiɛ bi nyuak bä ni ri kɔ̱kiɛn, bi lɛr bi kɛn kula cu gua̱th ɛn da̱a̱n ɛn go̱r kɛ dee kɛ wä thi̱n, bia tekɛ mal.